Шупашкарти Полигон культура центрӗнче Алеша Прокопьев ентешпе тӗлпулу иртрӗ. Тӗнче шайӗнче ӗҫлекен тӑлмачӑ хальхинче Тумас Транстрёмер Нобель премийӗн лауреачӗн сӑввисене мӗнле куҫарни, паянӑн хӑйне евӗрлӗ тӗнче туйӑмӗ ҫинчен каласа пачӗ. Тӗп хулара пурӑнакан Алеша Прокопьев Раҫҫейри паллӑ куҫаруҫӑ. Вӑл Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Мускав патшалӑх университечӗн искусствоведени уйрӑмӗнчен вӗренсе тухнӑранпа сӑвӑҫ акӑлчанпа нимӗҫ тата ытти чӗлхесенчен поэзин чи паха тӗслӗхӗсене вырӑсла куҫарать. Уншӑн темиҫе премие те тивӗҫнӗ. Нимӗҫлерен Гёльдерлина, Ницшене, Рилькене, Тракльпе Гейма, Бенпа Целана, Герта Мюллера уйрӑмах ӑста куҫарнӑ хыҫҫӑн ӑна шведсен ҫирӗммӗш ӗмӗрти чи пысӑк поэчӗсенчен пӗрин Тумас Транстрёмерӑн кӑткӑс тӗнчине кӗме илӗртӳллӗ пулнӑ. Эп каласшӑн, паянхи кун ҫак мероприятире тӗнче шайӗнче шведларан вырӑсла куҫаракан тӑлмачӑ вӑл пирӗн ентеш Алеша Прокопьев. Ку вӑл питӗ пирӗншӗн ҫывӑх та лайӑх туйӑм. Тата ҫак Тумас Транстроймера вырӑсла куҫаракансем Илья Кутик та, Александра Афиногентовна та хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкара килсе ҫӳренӗ темиҫе хут та. Поэзие юратакан чӑвашсем шведларан куҫарнӑ сӑвӑсене чӗрӗк ӗмӗр каяллах хапӑлласа йышӑннӑччӗ. Икӗ халӑха ҫыхӑнтаракан ҫак пысӑк туслӑха ҫирӗплетсе пыраканӗ Геннадий Айхи поэтчӗ. Вӑл тӑрӑшнипе ку ӗмӗр пуҫламӑшӗнче чӑваш литературинчи чи пӗлтерӗшлӗ сӑвӑҫсен хайлавӗсем Швецире антологи халлӗн вулакан патне ҫитрӗҫ. Тумас Транстрёмер ячӗ те пирӗншӗн Нобель премине иличченех Геннадий Айхие пула паллӑ пулнӑ. Тӑхӑрӑн-тӑваттӑмӗш ҫулсенче куҫарнӑччӗ ун поэзине чӑвашла. Кайран анлӑлатса 1999 ҫулта 13 сӑвӑ таран куҫарса пирӗн Хыпар хаҫатра пичетленӗччӗ. Ку вӑл ма кирлӗ пире? Чӑваш чӗлхи мӗнле йышӑнать ют поэзине? Чӑваш вулаканӗсем мӗнле йышӑнаҫҫӗ ют поэзине? Ку вӑл танлаштармалӑх, хамӑра аталанмалӑх питӗ пысӑк опыт теме пулать. Jag var offentlig och den besökte mig. Jag var sjuk och den besökte mig. Jag märkte den inte då, men nu. Tiden strömmade från solen och månen och i alla tick-tack, tick-tack samma klockor. Алеша Прокопьев тӗлпулура швед поэчӗн кӗске сӑввисене вуласа йӗркен-йӗркен унӑн пуян тӗнчин сӑнарӗсене уҫса ӑнлантарса пачӗ. Тумас Транстрёмер ячӗ хӑй халӑхӗн культура кочӗ вырӑнне. Вӑл ҫак тӗнче ҫинчен темӗн урӑххи пӗлет. Унта ҫутҫанталӑкпа япаласем мӗнле ҫыхӑнура пулнине хӑйле курать. Вӗсен чунне илтме пӗлет. Ҫакӑ чӑваш вулаканӗн тӗнче туйӑмӗпе мӗнле ҫураҫнине пӑхма кӑсӑклӑ, тет тӑлмачӑ. Вӑна вуланӑҫемӗн куҫ умне ӳкерчӗксем тухса пыраҫ. Тӗссем, сасӑсем. Питӗ ӑнлантарма та йывӑр сӑмахпа, ҫапах та вӑл тӳрех тыткӑнласа илчӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнсах ҫак лекцине итлесе лартӑм. Нумай ҫӗнни пӗлтӗм. Малтанлӑха эпӗ, паллах, нимӗн те пӗлмен ҫӗнни, анчах таҫтан шалти туйӑмпа, сисӗмпе Айхи, Иосиф Трердин Тем пек ҫыхӑнусем пур пек туйӑнса илчӗ. Полигон культура центрне ҫӳрекенсен килӗштернӗ поэчӗсен йышне тепӗр ят хутшӑнчӗ. Алеша Прокопьев малашне те пирӗн ҫамрӑксене тӗнче поэчӗсемпе паллаштарсах тӑрӗ-ха. Сӑмах май, вӑл ҫулсерен Раҫҫейри пултаруллӑ сӑвӑҫсене Шупашкарта Айхи ячӗпе ирттерекен «Голоса» фестивальте тӗл пулма май туса парать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Владимир Синдеев.